Daftar grammar atau tata bahasa JLPTN 4. Yang pertama, pola tata bahasa nani-naniku atau ninaru, nani-naniku atau ni suru. Pola tata bahasa amari nani-nani nai. Pola tata bahasa nani-nani te aru. Pola tata bahasa nani-nani te oku. Pola tata bahasa nani-nani to omou, nani-nani you to omou. Pola tata bahasa nani-nani te kuru, nani-nani te iku. Pola tata bahasa nani-nani yasui dan nani-nani nikui. Pola tata bahasa nani-nani you des, nani-nani mitai des. Pola tata bahasa nani-nani nagara. Pola tata bahasa nani-nani te shimau, nani-nani chau atau nani-nani jau. Pola pengandaian nani-nani tara, nani-nani ba, nani-nani nara, dan nani-nani to. Pola bentuk perintah nani-nani nasai. Pola tata bahasa nani-nani so des. Pola tata bahasa bentuk kamus plus no deska. Pola tata bahasa nani-nani kadoka dan nani-nani to i des. Pola tata bahasa nani-nani kotoga dekiru, nani-nani rareru. Pola tata bahasa nani-nani sugiru, nani-nani nasa sugiru. Pola tata bahasa nani-nani tak bakari, nani-nani tak tokoro. Menyatakan beberapa alasan nani-nani shi. Pola tata bahasa nani-nani yoni atau nani-nani yona. Pola tata bahasa nani-nani yoni naru. Pola tata bahasa nani-nani te hoshi. Pola tata bahasa nani-nani to iyu. Pola tata bahasa hazu. Pola tata bahasa hazu ganai. Pola tata bahasa hitsu yoga aru atau nai. Pola tata bahasa nani-nani ni mieru. Pola tata bahasa nani-nani te kureru, nani-nani te ageru, dan nani-nani te morau. Pola tata bahasa nani-nani no aidani. Pola tata bahasa madeni. Pola tata bahasa nani-nani te itadakemasenka. Pola tata bahasa angka plus mo. Pola tata bahasa kata sifat plus sa. Pola tata bahasa nani-nani tara do deska. Pola tata bahasa nani-nani garu, nani-nani tagat te iru. Pola tata bahasa nani-nani shihaji meru. Pola tata bahasa nani-nani te kurete arigato dan nani-nani te sumimasen. Pola tata bahasa nani-nani koto ni naru dan nani-nani koto ni suru. Pola tata bahasa nani-nani te miru, nani-nani yo to suru. Pola tata bahasa nani-nani temo dan nani-nani noni. Pola tata bahasa nani-nani temo i dan nani-nani naku temo i. Perbedaan chinamini dan tokoro de. Bentuk fasif nani-nani rareru. Bentuk kausatif nani-nani saseru. Penambahan wo atau go pada kata benda. Penggunaan moshi. Penggunaan koro atau goro. Penggunaan de gozaimasu. Penggunaan janaika. Penggunaan nado. Penggunaan soreni. Penggunaan sasuga. Penggunaan yahari atau yappari. Penggunaan janaika. Dewa naika. Perbedaan kigatsuku, kini naru, kini suru. Penggunaan doshitemo dan doyatemo. Partikel akhir kana dan kashira. Perbedaan nani-nani ta kotoga aru dan bentuk nani-nani ru kotoga aru. Minasang, list
grammar atau tata bahasa untuk JLPTN 4 ini semoga bisa membantu ya. Jika ada pertanyaan ataupun masukan, silakan tulis di komentar ya. Sampai ketemu di pembahasan berikutnya. Arigato!